আগত আমি ভিজুৱেলটো লৈ ল'ম। Dei, hang nang dei, ne hang pu dei. Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back! Amarsing Tisso, hosiar! Hosiar, hosiar! Dorsing Ronghang, hai hai! Hai hai, hai hai! BJP government akhui! Akhui! Tuliram Ronghang, hosiar! Hosiar, hosiar! Tuliram Ronghang, hosiar! Hosiar, hosiar! Give and take policy la netum aphan nangpachobaidetlo. Give and take policy Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pidet apot netum ning oipiklo. Oipiklo, oipiklo. Karbi Anglong alongle jok aphan pithekthe. Pithekthe, pithekthe. Karbi Anglong alongle jok aphan pithekthe. Pithekthe, pithekthe. Karbi Anglong alongle jok aphan pithekthe. Pithekthe, pithekthe. PGR VGR eviction serak nangpo. Serak nangpo, serak nangpo. PGR VGR eviction serak nangpo. Serak nangpo, serak nangpo. PGR VGR eviction serak nangpo. Serak nangpo, serak nangpo. PGR VGR eviction serak nangpo. Serak nangpo, serak nangpo. Tuliram Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. Tuliram Ronghang down, down. Down, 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 down. Tuliram Ronghang down, down. Down, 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 down. Tuliram Ronghang hosiar. Hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. PGR VGR eviction setik netum sangse. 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 Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kepi ne. Dak 7 nong Kopili constituency angkang along, Langthat, Langmepi, Langmepi amang, labangso PS kethom phli atum chingrum pen nelitum la Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, lapen Amarsing Tisso, Karbi Anglong pen kachetoidun MP, lapen Dorsing Ronghang, Howraghat MLA. Alanglitum aphan nelitum la pini labangso amephi kai nangkok alamthe abangke lahelo, kedamtang ningkan isi aphrang 2024 February 15 lapen 16 arni PGR VGR aputhak kachesong suluk sudak Karbi Anglong angkangpi along pusitame laso kachesong abangke ingtangkring dolo. Setame pini arni an abangke 16 February, mate Thangthang niphai 16 arni nangpleng-etlo. Dak Kheroni Chariali along suluk sudak kachesong arni abang pini an ington-etlo. Setame pini arni anta eviction thekthedet, eviction plangpledet, eviction akam klemkledet. Laso aputhak pusi alanglitum aphan pini nelitum amephi abang kai nangkoklo. Lasi dak eviction ji aphan abangke aphi alamlo, ladak chesongdet aphi, chiklo jon jonni aphi alam keklangthu abangke abangphutin Karbi Anglong arat angkangpi atum heme jangre pen kechenglok, keduk keplang, kethek kere, kelu kelom a Karbi Karbak lapen Karbi Anglong arat kedo-an arat atum an pusitame theklong pronglo. Ane social media along anuttin theklonglo, Tuliram Ronghang, Kheroni Chariali malom vangsi halaso video along nangtum abangphutin chini. Dak eviction akam klemkle pu alamsi Tuliram Ronghang ningje rong. Kopilo haladak alanglitum Bihari arong dam pen, PGR VGR alongle arlo kedo Bihari along arong dam pen eviction, iyat kune eviction hobo pu alamsi Tuliram Ronghang kepu. Lake nanglitum Karbi Anglong arat atum theklong. Kune iyat eviction koribo, kune koise eviction hobo buli pu. Tuliram Ronghang laso alamthe kaningje do. Lasi la eviction kune koise pu alam do. Eibilak misa opoprochar, misa propaganda loise pu kipu alam do. Lasi halaso alam kaningjedet aputhak pusi pini arni an pusitame la PGR VGR along abangke eviction haihedetlo. BJP a government Tuliram Ronghang kejapon, a CEM kejapon pen Karbi Anglong laso PGR VGR along kedo abangphu encroacher atum aphan ke eviction haihedet. Laso aputhak pusi pini nelitum chesong pen Tuliram Ronghang lapen Dorsing Ronghang, Amarsing Tisso atum aphan amephi abang kai nangkoklo. Lapen ison abangke Meghalaya election non dobom. Meghalaya election non malom dobomlo, Karbi Anglong angkang, Karbi Anglong arlo nanglitum block 1 damlo pulangte, Mukroh, lason athaksi dak Jirikindeng Dairai an latum arnivang campaign kevang dode sangse alanglitum pi apotlo theklongledet ma. Dak Karbi Anglong along pen amat ta haladak election kethurdun abangphu do, mulaber pen kethurdun abangphu do. Setame halahai a situation theklonglok aphi pusitame Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen kedanglok Team Karbi Anglong atum laso alamthe ingthe ningjedun haihedet aputhak pusi pini nelitum labangso amephi abang kai nangkoklo. Lasi jongsi Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan pidetlo ma, la ningje dodun joi ke. Give and take policy along, laso a policy along pen pachedondundetlo ma pusi nelitum abang arju nangkokpo. Tuliram Ronghang lapen BJP along keklemdun abangphu bangphi pen kechenglok Tuliram Ronghang aphan abang arju nangkokpo. Jongsi ya nanglitum na Karbi pulo tangte Karbi alongle abang cherai nangji. Lapen give and take along ilitum Karbi Anglong alongle abang Meghalaya aphan pidet. No, tangte Meghalaya lapen Assam government atum itum Karbi Anglong aphan konatlo longle nangpe. La abang paklang nangpo, prapjin pen paklang nangpo, jongsi nangpaklang thekthe pulo tangte, itum ladak Kopili constituency angkang along kedo Karbi arat kedo-an pen punon, inglong arat kedo-an pen punon, lapen dak indigenous akhei kedo-an atum pen pusitame thurpaksi chesong nangkokpo. Netum Meghalaya asor pen Khasi atum pen kachetheng kachechokji apu aphan kali. Nelitum ke kechokche abangphu Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong kejapon, Karbi Anglong Autonomous Council ahemphu, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along non kekhibom CEM lapen MP Amarsing Tisso, alanglitum aphan pinrempo nangkok, mephi kai nangpo nangkok abang lahelo, lapen Dorsing Ronghang aphan ta isi nelitum ahin pen kipu kangtung. Athe PGR VGR kachesong along ke Karbi arat kedo-an, lapen inglong arat kedo-an si thurpaksi kachesonglo. Setame halaso kachesong arat atum aphan alangli along along amei meeting along PGR VGR kachesong atum ke ingcham pu alangli kangtonpon aputhak. Rat atum do ingcham ma, mate Amarsing Tisso mate Dorsing Ronghang to ingchamlo. Lake rat aphan kangton tamaret abangphusi ingchamlo pusi nelitum abang jongpon nangkokpo. Lake rat aphan kangton, rat kachesong rat aphan kangton abangphu ke ingcham pusi, hala phu kahaino pusi rat aphan ington tamaretlo pusi nelitum abang jongpon nangkok dak Karbi arat atum pen. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an pusitame ilitum ta nangli neli abangphutin heme jangre, keduk kelak arat atum anta halaso kachesong along dunpak atum saidelo. Lasi ilitum ingcham kali, ilitum kachesong atum ingcham kali, ilitum ke longle kacheraikom, longle phelang kacheraikom, Karbi longri, Karbi Anglong kacheraikom atum saide. Lasi abangphutin ta laso ingcham pu nangpu along abang nanglitum chechakri, lapen ka BJP along kedo Karbi atum ta nanglitum chechak nangne, athe nanglitum ta halaso ahut nangdun, nanglitum amen jongsi neli nangjongpon pusitame nanglitum amen neli pu-ethe, komat masi nangdun ma. Setame last lahai alam ke neli pupelo, nanglitum amen jongjelo, setame nanglitum ta laso alam along abang ke ingcham kali, nanglitum ta BJP along ado ajahak a-Karbi atum nangdun. Setame nanglitum ingcham kali, lapen ilitum ingcham kali. Rat atum kachesong atum ingcham kali. Lasi la komatsi rat aphan ingcham pu ke puma, halaso abangphusi aphu kahaino pensi ningje tabarelo pusi nelitum ahin pen jongpon nangkoklo.